ngonyaka olandelayo. So kubalulekile ke lonke la xesha ngazo zonke ezanyanga sibe siyazi ubana siyayilandelela ubana imarket ime kanjani ngoku. Singathi xa sichebayo Yes. xa sithumela uboya kube ngona sithukayo ubana hayi bo kutheni imali yanje okanye abanye bebechebile wathi imali yayintle ngoba bethumele bona kodwa ngoku xa sithumela imali. So kubalulekile singamafama sithi gqolo siyilandelela ubana imarket le ime kanjani. So indaba ye-market update yiyo le sawuqala sithethe ngayo nje ukujonga ubana sukela ngoku isizini ivulile yokuthengiswa Yes. koboya qale uthengisa nge-21 ka-August uzothi ga ngoku ii-auctions Yes. ziyaqhubeka. So sizawujonga nje ubana kusukela ngala auction yokuqala nqa uzotsho kule yanamhlanje imarket le ibe kanjani. Then imarket ke kwayona iphinde ichatshazelwe zinto ezininzi okanye ixabiso ezilifumanayo apha eboyeni iphinde ichatshazelwe zinto ezininzi. Yiyo loo nto ke ngoku sithetha nange-BKB interventions ubana zona zintoni ezenzayo i-BKB ukuzama ukumanyuva simelane nale ndaba ye-market endingathi mhlawumbi i-unstable okanye ayizinzanga. Well, masingene Mr Mvinjelwa apha kwi-updates kuqala xesha lokuthengiswa uboya kunyaka opheleyo uzawuthi ga ngoku izinto zihamba njani nje singene kuyo la market update. Alright, Nkosi Msasazi. So into eyenzekileyo msasazi wam uyawukhumbula kwi-auction yokugqibela yayingu-auction 34 besine-auctions eziyi-34 kwisizini le edlulileyo le biphele ngo-first week kaJune. Xa sasivala le auction besime ii-prices zoboya zinyukile kancinci ngento ephaa kumyinge ka-2.6%. So ixabiso libi kwaphela elo and eyona highest price ebesiyisikorile ngokuyana sivala ibiyimali engange-210 rand per kilogram. So bobona boya but ke mhlawumbi ndiyayifaka i-disclaimer msasazi etshoyo ubana oboya esithetha ngabo sorry, so oboya esithetha ngabo buboya esikhetha eyona average yoboya obuhle because ukhumbula ubana sinoboya bu-inferior okanye bunomgangatho osezantsi kakhulu sibe noboya obukumgangatho ophezulu kakhulu. So asinawukwazi ke ngokubana kwi-market report yethu sicakace bonke from uboya obunomgangatho osezantsi kuyotsho kumgangatho onophezulu. So into eyenzekayo ke ngoku besithathe nje ngokwe-average ngokomyinge woboya. So obona boya bufine umzekelo kwi-auction yethu le yokugqibela ya last year obona boya bufine buphaa ku-17 microns awazi amafama la 17 microns bobona bebuthengise ngexabiso eliphezulu because i-average yakhona ibingu-212 rand per kg 17 micron lo one-strength okanye kungaqhawuki kwawo ukuqina kwabo more than u-35 newtons per kilodex. So it is obaboya buqinile abukho tender ayingo-TDR tu kwaphela. So bekungu-212 rands and from i-auction edlulileyo which is u-33 benyuke nge-2.9%. So bekukuhle kakhulu kuba boya and bona buboya obungengo-RWS which is non-RWS. Uyawukhumbula into yobana xa uno-RWS uboya bakho buthengiswa bunesa-certificate sobana bungu-RWS then xa bungenayanga u-RWS ke ube ngu-non-RWS uboya bakho. So bune-premium okanye bunexabiso elihle obuka-RWS uboya compared to non-RWS. So yenza i-comparison nje phakathi kwa-non-RWS nobuno-RWS koba boya bufine bungu-17 microns. Eyona price ebintle ku-non-RWS was 212 rands and kobuyana buno-RWS was 217 rands and bona bebenyuke ngo-2.8%. So amanoko ano-RWS ayafumana then ku-18 microns sokoba ubusondelaya ku-medium but sengu-fine. Umehluko phakathi kwa-RWS no-non-RWS ibi-5 rands. So
ayikhombi kakhulu, but xa sijonga ke ngoku kule Mm. season siqala kanye isizini le yokuqala ku-catalog Yes. 1 from la 212 rands okanye la average ya 210 rand highest price besiyifumene siye sehla kakhulu, iprice yoboya yehla kangoba yehle ngo-6.2%. So yehla from la 210 to 298 rand ku-RWS okanye u-204 rand ku-RWS. So bi-198 ku-non-RWS and 204 rand ku-non-RWS. So i-highest price kwi-auction yokuqala ngqa yethu apha ku-August kulo nyaka ibisithi 174 rand 50 cent. So you can imagine from i-210 i-highest price kwisizini edlulileyo kanye i-auction edlulileyo last season uzotsho ku-174 rand kwi-auction yalo nyaka. So ngumahluko omkhulu lo kakhulu, and iye yaqhubeka ke i-price nakwi-auction yesibini ukwehla kwiveki yesine ka-August yehla from la 6.2% ibihle ngayo kwi-first auction, second auction yaphinda yehla vyer ngo-2%. So Yes. ezona nto mhlawumbe zinozibala ezimbalwa eziye zabangela ukwehla kakhulu kobaboya. Uyawukhumbula ubana iChina yeyona ebuthengayo kakhulu uboya bethu beSouth Africa neLesotho. So ibicomplain okanye ibistate indaba yobana basenestock esininzi abahleli naso eChina okanye basenoboya obuninzi abahleli nabo sebu-processed, nangenxa yaloba umntengentenge bemarket sukela last season. Uze ukhumbula last season i-prices bezistrugglisha ubana zide zibe ziba stable kakuhle. So yiyona nto ebibala kakhulu iseyila indaba ye-inflation. So inflation ayibethanga nje uMzantsi Afrika wodwa kodwa namazwe aphesheya. So so ufumaniseke ngoku ezi companies bezithenga ii-products zethu okanye zoboya bethu zi-reluctant to buy in bulk because abantu abanamali, inflation i-affecta wonke umntu, Asian countries okanye European countries nawo wonke amanye amazwe la athenga ezi products. So abaspendi kakhulu now kwi-garments zoboya okanye kwii-products zoboya because of indaba ye-economy okanye indaba zoqoqosho. So yenye yento ezibethe kakhulu leyo ke ngobana ii-buyers azifuna uthenga in bulk because sezine-stock esingathengwanga from last season. Nto leyo ngeke yabangela ubana uboya bethu for the first two auctions ii-prices khange zibentle. But xa sele singena kwi-auction yesithathu siye sabona ke ngoku umnyiva ka-1%, usenyuka nje kancinci uboya kabana siye saqala ubana sibe ne-highest price ka-214 rands from la 174 kwi-auction yokuqala no-172 kwi-auction yesibini. So iyaqala for the first time kule auction yesithathu ubana sibone i-positive change in terms of i-prices zoboya. And again bekhona umnyinyiva omncinci ka-0.2% kwi-auction yesine, which is uCatalog 5. Nalapho sibone khona i-highest price from 214 rand yangu-206 rands, and this boya obufine obuhle obo, but that is the average highest price. And then sibene auction ke ngoku yesihlanu just before kuye kwi-break because bekune-conference enkulu ibiseChina last week. So since our buyers okanye iChina yeyona ethenga kakhulu uboya bethu, so siyasuspend i-auction just for iveki eyi-1, which is last week. Besawuthengisa u-6 noma singamthengisi ngenxa yale conference. Then we resumed this week again ke ngoku ku-catalog 6 samthengisa naye bethengisa namhlanje. So last week bezidropile okanye kulaa veki beziphinde zadropha futhi ngo-1.1% ii-prices ezi. But noko kusukela ku-catalog 4 ziyapromisa kakhulu iindaba promisa kakhulu ii-prices ubana ingakhona i-improvement okanye mhlawumbi
utshintsho olunga-positive kangibana ne-economist xa simamele kwi-economist zi-analyzer indaba yezoqoqosho going forward ubana no kuyabonakala ukubana there is light at the end of the tunnel. So sinethemba kule season bana noko zingakhona umahluko, but i-one into ezawusinceda singamafama ukubana siphinde siqiniseke futhi ubana uboya bethu siyabuklasa kakuhle, si-avoid i-contamination because ukhumbula sike sathetha ngalo topic indaba ye-contamination iyayibetha kakhulu ixabiso loboya bethu. So masiqiniseke ubana siyabuklasa uboya bethu kakuhle and to cut i-cost kwindaba ye-transport nakwindaba ye-resort. So masibusebenze eshedini and siqiniseke ubana siyawukhumbula ibhali nangona kusithiwa ibhali ubuncinci mayibe ngu-120 but kumele xa sisebenza siyazi uba siyaliphushela ii-kilograms zethu from la 120 at least because i-range yakhona ngu-120 up to 190 kilograms. So kumele siziphushele zibe phezulu kakhulu ii-kilograms zethu so that singabi namabhali amaninzi, nto leyo ezawubangela ubana sispende imali eninzi ekuthengeni ama-empty lawo amabhali nasekuthengeni okanye nasekubhataleni i-transport from eshedini yakwi-broker. Yes, so ingayinye into engingayathela kakhulu mhlawumbi nangoku imozulu with indaba yokutshintsha kwesimo sezulu, i-climate change, amafama nje ukuwalumkisa ngenene ubana before sibe siyacheba noba idate sasesiyibekile but before sibe siyacheba masiyilande le ndaba ye-technology sichekishe ubana uqikelelo lwemozulu luthini in the next 5 days or so ukwenzela ubana iigusha zingazugodola zife, ngoba iyenzeka into yobana uchebe namhlanje then in 3 days nethi imozulu yatshintsha kwabanda iigusha ziyafa. Zidinga at least i-5 days okanye iveki, full week ubana igusha ikhule emveni koba ichetyiwe idinga nje 5 to 7 days ubana uboya obu bukhule esikhumbeni bube enough for ubana bungayikhusela igusha engqeleni izinto zingagodoli. Yes. For sichebe masijonge bathina amaqondo esimo sezulu the next 7 days so that singachaphazeleki. I know ubana khe safumana i-report emveni babe kuwe eCape kanje kumafama besechebile kwicala lasengqushwa yafelwa zigusha ngenxa yalaa ngqele, so bebesanducheba. So kubana sisijonge isimo sezulu and singajongi ngomso nangomso omnye but sijonge nje olaa qikelelo leveki. Into enjalo zingasinceda kakhulu ekukhuseleni ukulahlekelwa yimfuyo. Well, injalo ke mphulaphula Vukani Community Radio namhlanje ke yasinika ke Mr Mvinjelwa ingcelo kwi-auction yokugqibela basuka kuyo nakulena ngoku sele bekuyo yoboya, njengoko siyazi bangaba singamafama sithe qolo ngoku abanye sebeqalile kuyachetywa sitsho ke bangaba hayi buyafika uboya ke nakubo. Siza ke ne-genetic improvement kubangaba bangenza njani ukuqinisekisa kubangaba kake kuqhubeke kakuhle kwixesha edluleyo bazokwenza njani ukuqinisekisa bangabangena. Mr Mvinjelwa, ngiyafuna ke phambi koba ube kanti uyangena kwezinye izinto obusewuziplanile uzithetha, ingaba ningu-BKB ninayo laa nto yokuba ngaba niwacebisa amafama ingakumbi oonozibaya kumcimbi wokuba ngaba iigusha zabo mabazithenge phi okanye iigusha kumele babe nazo ziigusha ezinjani ukuqinisekisa imicimbi woboya wabo bangaba usemgangathweni? Alright, enkosi msasazi. Yes, so amagosa wethu ayenza aqinisekisa ukubana amafama ayacebisa ngohlobo legusha nange-training, ukutrain bana xa uyothenga inkunzi zintoni emele uzijonge so that even if umfama uhamba yedwa akahambi negosa for uyothenga inkunzi azazi bana xa efika phaa iigusha zidwelile yintoni amakayijonge kule nkunzi phambi kobana abe uyadicide uyithatha, angaboni nje uboya bubuninzi abona igusha iphakamile ayithathe athi no yile. Hamba bendincokola nelinye igosa namhlanje lakwa-agriculture ke kodwa lithi ebalisanga ngendaba ubana babeyothenga iinkunzi zegusha kwenye okanye amathokazi wegusha kwenye i-commercial farm. So xa befika phana bafika
zikwi-feedlot ezagusha yabo bezithenga uba bezazifuyela ne-communal land. So badicide okanye wabaxelela amafama wakhe ubana no banokwazi uzithenga ezi zikwi-feedlot because zizawufika zihluphe phaa. So sidinga abantu abanjalo bazobana ungafiki iigusha zinkulu phana zityebile kanti irrigated pastures okanye kumadlelo la alinyiweyo atyalwa zihleli phaa usukela uzalwa kwazo ngoku zindala. Ngoku uzayithatha wena uyise iyotya phana kulaa natural grazing engu-continuous grazing because asinazo inkampu iigusha zitya phaa oko. So izawufika phana ingaqhelani nalaa meko ithatha ixesha. So kungcono ubana xa uyothenga iigusha zakho uyazi ubana uthenga kwindawo yaziyo ubana kuzawuba lula uba zifike ziadapthe. Alright, Mr. Mvinjelwa, ndicela siyibambe apho tata ndikhawuleze nje ndilungise ivenkile. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokuncedo oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encunisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezi Vukani Small Business Package Deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. Right, sabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu masenze be-26 bethile pha entsimbi ka-7 o'clock. Yes, zezolimo ligama lenkqubo. Ikhumbule ke mphulaphuli nawe ke pha ithubeni siyakunika ithuba lokuba ngabe unawo lo mbuzo unawo ukhololo loo nto Mr. Mvinjelwa apho siyafumaneka ke kwiinombolo zethu zomnxeba ezingu-0738491740 ngu-0738491740 sibambe emnxebeni ngenjalo shele nje ushicilelo lwakho le-voice note elingagqithanga ke pha kumzuzu. Siyafumaneka nakuleya inombolo yomnxeba ingu-072 514 5381 ngenjalo ubhale pha kufacebook wethu ezolimo @Vukani Community Radio okanye ungene pha kuVukani Community Radio. Siva ngaba ungena usithini. Sikhona ke SMS line 47126 47126 sikuva ungena usithini. Mr. Mvinjelwa, maniphinde ndibuyele kuwe tata uqhubekeke. Alright, Nkosi Msasazi. Yes. So sitsho ubana amafama wethu maqiniseke phambi kobana ube uyothenga iigusha zakho okanye inkunzi, qiniseka ubana uyathetha negosa ngale gosa lase-BKB okanye igosa lakwarhulumente okanye uba uqinisekile ngobana uyayazi uba ufuna ntoni kwezi nkunzi. Ufike uzijonge, ungafike uyithathe nje ufike ujonge amagosa akufundise zona okanye uzazi uba kumele uzijonge ngobana zizo ezifike zibulala mhlawumbi. Uthi uthenge inkunzi ngaphandle xa ufika isuke ibe netakane elimnyama okanye isuke ifike ingakhweli okanye uba ngamathokazi afike angazali kugqitha iminyaka ube uwathenge ngaphandle. So kubalulekile ubana uzazi ubana ufuna ntoni xa uyothenga. And kubalulekile again kwakwinkunzi ezo ubana masingazibeki apha esibayeni ngenxa ubona kukhona inkunzi ephakamileyo entle apha itakane elihle lizawuba yinkunzi entle uthi nozabeka liligcine lizawukhwela apha. So xa kunjalo into ongayenza xa uyibona ubana lihle izawuba yinkunzi entle, so yigcine just before ikhwele uyazi ubana uzayithengisa kwindawo apho khona ingazuphinde ibuyele izokhwela kulo mhlawumbi. So uba mhlawumbi uthengisa apha ekuhlaleni uyazi ubana uzawuqiniseka ubana ayibuyi izokhwela kwalapha kwezi gusha. So ubaleka nje le ndaba ye-inbreeding okanye yombulo
kuba umbulo ngolo ubangela ubana sibe neegusha eziyimiqhutyuba ezingazovelisa kakuhle. Sometimes kwi-study besike sasenza ufumanisa ubana zikhona iigusha okanye zikhona ishedi ezineegusha ezisemgangathweni ezinoboya obuhle kakhulu and Okay. bukhompyutha kakhulu noboya be-commercial farmer, but ufumanisa ubana ke ngoku ingxaki iveza uboya obuncinci kakhulu in terms of ii-kilograms okanye iquantity yoboya. Igusha ubona ikunikeza u-2,5 okanye into engaphantsi kuka-3 kilograms. So with i-commercial farm okanye igusha ya-commercial yona iveza bebanikeza into ephaa ko-4,5 kilograms. So ibalulekile ubana siqiniseke nange-size yegusha le njengoba isemgangathweni nje but noboya ebuvezayo in terms of i-quantity, not just i-quality. Yes. Ayivezi ngaphansi kwala 3 kgs at least. Nto leyo ke ngoku izawukwazi ubana isi-supplement okanye ikwazi ubana isincede ufumane uboya obuninzi obuzawukwazi ubana buphinde bukuncedise ke ngoku apha emhlambeni in terms of uthenga amayeza, uthenga i-feed nokuncedisa wena ke ngokubhatala abasebenzi uba unomalusi nokwenza ke ngoku into zakho. Asuke imali ufumanisa uba kwi-labor only ingakhavarishi ezinye izinto. Yes. Yeah. All right. Mr. Mvinjelwa, ndiyayiqonda uba ngabe ikhona into obuyi-preparation but njengoba umane uthetha ndiye ndibe nemibuzo kanye ndifikelwe nje imibuzo ethile, ingakumbi xa sibona amafama ngoba umntu akaziqondi uba ngabe ungumfama, ingakumbi xa eneegusha ezimbalwa. Masithi uba unezilishumi, umntu kumele aqala abe neegusha ezikwi-100 ukuze azibone uba ngumfama. Ngoku ndifuna uqonda le nto, ibaluleke kangakanani into yokuba ngaba xa nizocheba nibe kanti niyaqokelelana ningamafama khona ukuze oboya benu xa bufika apho kuni bufike noko bubuninzi. Kwaye ke ngoku lo mfama yena uqondayo uba ngaba hayi mna ezam iigusha ndifuna uzichebela ngokwam ndiyi-one, andifuna udibana namanye amafama. Ingabe imbetha njani loo nto okanye ilungile loo nto uba ngaba ndingazichebela iigusha zam, andineegusha eziyi-50 ndiqonda uba ndizozichebela andizodibana namanye amafama walapha ekule lalini okanye apha ekuhlaleni? Okanye ingandibetha loo nto? Alright, enkosi msasazi. Uyazi msasazi i-South Africa esiphila kuyo sikwintoni freedom, sikwinkululeko. So umfama uvumelekile ukwenza nantoni na, kodwa ke nantoni oyenzayo ngumfama qiniseka into yobana yinto ezawukwenzela, iza kungenisela imali leyo. Uvumelekile ubana uzichebele iigusha zakho noba zimbini, ukuthumela uboya bakho emarikeni. Kodwa oba boya bakho xa uthumele iigusha zakho ezimbini okanye iigusha ezingazugcwalisa ibhali elizawuba yi-producer lot sayicacisa, uba nelahleko ngobana uboya bakho abuzuthengiswa kwi-auction system. Uzawukhumbula ubana kwi-auction system uboya funeke bube yi-type A1, uba sithi buboya bomqolo or bube buboya bomqolo obugcwalise ibhali, buzawukwazi ke ngoku uyothengiswa kwi-auction system. And once wabuthengisa uboya bakho bugcwelise ibhali but still izi-types ezahluke okanye izintlobo ezahlukeneyo zoboya phaa phakathi, masithi mhlawumbi unomqolo uphinde ube noboya bemilenze kwakweli bhali liyi-1, ube noboya bamacala kwakweli bhali liyi-1, nangona ligcwele nje thetha ukuthi alizuthengiswa kwi-auction system elo bhali elo. Funeke xa lifikayo sifike siliqaqe, silirisole sisahlulahlula uboya ngokweentlobo zabo, siyodibanisa nobunye uboya besifumene komnye umfama naye othumele kanje ngawe, siprese ke ngoku kuya kwi-auction. So loo nto leyo ithetha ukuthi ke ngoku une-charges ozawuzibhatala ngobana kaloku le nto bekuyenzile from eshedini yile izokwenziwa ke ngoku apha efemini, nto leyo ke uzawubangela ubana ube nee-charges ozazibhatala. So kubalulekile ubana sidibanise uboya bethu okanye uba siyi-community, siyilali, uyabazi uboya bakho abuzukhupha producer lot okanye buzukhupha bhali elizawuba ne-type A1 okanye i-class okanye uhlobo loboya u-1 egcweleyo. Masithi mhlawumbi uboya bamacala ube uboya bamacala obulinganayo ngokobude nangokobufine, bugcwalisa ibhali eli-1 mhlawumbi AF onebhali. Ubuyayazi uba ayizukwazi ukwenzeka iigusha zakho, hambi eshedini. Iishedi zenzelwe kanye loo nto eza-wool grower associations, ukubana amafama la emihlambi engakwazi ugcwalisa ibhali. Ngoba msasazi ibhali ligcwaliswa ziigusha eziphaa ku-50 uya ku-60 umzekelo, xhomekeka ubana ke isize nohlobo legusha esinalo linjani apho.
So iigusha zakho zingaphansi kwelo nani elo ithetha ukuthi awuzuba na-producer lot and then uzawulahlekelwa ke ngoku yimali. So ngokwesystem yaseshedini la mqolo wakho uboya bomqolo buthengisa anything between 35 rand uya kwi-60 rand. So uzothatha lo mqolo wakho udityaniswa nomqolo kaJowarha ngapha njalo njalo ide bewuboya ide wenza 120 ubheka phezulu kwe-kilograms. Elo bhalelo lizawutsho lipase likwazi ubana liye straight kwi-auction, lithengiswe kwi-auction and ufumana ke nge-auction price which is imali izawuba ngcono kakhulu kunaxa uzawuzithengisela uboya bakho buhamba wedwa. And enye disadvantage xa uboya bakho buhamba wedwa udibanise ngenye ixesha nabo noboya oburhorofu bufika bucontaminate okanye bungcolise bonke uboya bakho ke ngoku because urhorofu kaloku uyaphepetheka nje net wadibanisa nobunye uboya ucontaminate yonke le nto. Xa bufika phana abuyanga nakwi-auction abuyanga nase-lab for ubana buthestwe bubodwa bobu bakho wedwa bawuthestwa ke ngosebublendwe kunye nobunye. Once la rhorofu wacontaminate urhorofu uthengisa into phaa ku-5 rand izawuthetha ukuthi ke ngoku ixabiso loboya bakho lizawutsalelwa ezantsi ngulaa rhorofu yonke ke ngoku uboya bubuthumelele buphele bungurhorofu so ufumane lo xabiso eliphantsi kakhulu. So kubalulekile ubana sasidibane eshedini senze amabhali azawuya straight kwi-auction. So amafama aseshedini ayazi indaba yobana amabhali mawenze kanjani uzaye kwi-auction and singavuli ii-classes ezininzi uba sino-AF siphinde sibe no-BF siphinde sibe no-BM ngoba into eyenzekayo uboya bakho abukwazi uthengiswa bungadlulanga kwi-auction. So once wanezaa classes ezininzi ithetha ukuthi funeka kuthathwe ii-samples kuzo zonke ezaa classes and then ilab xa ithesta uboya bakho ke ngoku izawuthesta kwiklasi nganye and iza kutshaja ke ngoku ngeklasi nganye eyithestayo. So kubalulekile ubana sijonge okwakuzalana koboya uba siyayazi ubana sino-AF no-BF and siyayazi u-BF no-AF bayazalana singakwazi uziblenda ezaa klasi sizenze iklasi eyi-1 which means siyaseva ke ngoku into eninzi phaa elab ngobana yenzeka sometimes ube noboya BF which is u-BF umfitshane kuno-AF but sometimes u-BF wenu ufumana uba ufumene iprice engaphezulu kwakulaa AF okanye i-difference yi-2 rand umzekelo. So kwakuloo difference ye-2 rand uphinde futhi ke ngoku nitshajwe for indaba ye-test yobaboya. So ngonxeba beseva nje 2 rand or less. So kubalulekile ubana sizizalanise ezizalanayo ukwenzela singabi nee-lines ezininzi apha eshedini. So nguwo ukona kubaluleka kwe-sharing shed okanye kwe-association ubana sidibanise uboya bethu even ufuna iigusha ezimbini la AF wakho ongu-1 kg okanye ongu-2 kg uzawuyodibana nomnye u-AF waphana eshedini agcwalise ibhali. So if u-AF waseshedini ufumana i-90 rands ithetha ukuthi nawe unayo i-2 kg oyi-90 rands phaa kunala ndlela buzawuthumela ngayo budibene bonke bufike bufumane i-prices ezantsi because buzawutsalwa la price besezantsi and xa bungagcwalisanga ibhale ukhumbula uba kunezaa handling fees okanye ezaa handling charges uzawuzibhatala ngenxa yobana uboya buhamba straight kwi-auction system. So lo mbuzo utshoyo msasazi ubaluleke kakhulu and amafama yes kubalulekile ishedi siyixabise. Yazi ubana sometimes iba khona i-conflict okanye ingxabano ezishedini but kubalulekile ubana sizame siphathisaneni kakuhle singamafama ngoba siyayazi eyona nto eyona aim yethu okanye eyona njongo yethu ubana sidibane eshedini ubana singabi namabhali aya kwii-bins azawubangela ubana sizitshajwe okanye silahlekelwe yimali ayibona. Alright, Phulaphuli masikunike nawe ithuba lokuba ngaba ungene kwa-0738491740 0738491740 engenjalo 0725145381 bangaba unawo umbuzo onawo apha ku-Mr Mvinjelwa sikunike nje lo thuba lokuba ngaba ungene. Mr Mvinjelwa lo mzuzu ndilinde umphulaphula apha. Ingaba nizindwendwele ezishedi ukucebisa amafama ngokohlobo ekumele babe kanti babucheba ngayo uboya because ukufumaniseka uba ngaba bakhona impazamo amafama bathi bazenze ngelaa xesha kulaa process yokuchetywa koboya izinto ezingafunekiyo ukuba ngaba bazisebenzise njalo njalo nohlobo lokuba ngaba bondlalela ngayo uboya. Ingabe niyazenza ezo workshops kumafama uba ngaba mabenze ntoni xa bephaa eshedini kuchetywa uboya? Yes msasazi.
indlela esisebenza ngayo thina eBKB Pharma wena msasazi wamxholo Yes. sinamagosa ahlala ephana asebenza namafama direct kwi-district municipality nganye Oh. apho khona enzela uba abe visible qho xa kuchetywayo ishedini akwazi ubana abe khona monitorishe ajonge amafama aqhuba kakuhle na. But uyawukhumbula ubana sinamagosa mayi-6 kuphela and ishedi zicheba almost ngexesha eliyi-1 zonke, so yenzeka ubana angakwazi uzihambela zonke eza sharing shed ngexesha ezicheba ngayo. So mhlawumbi uhambele lena xa ichebayo uyawuphinda ayijonge mhlawumbi xa ku-analyze i-account sale ubana ziqhube kanjani na. Nee-trainings ziba khona msasazi wam xa kuchetywayo bamafama wakaqiniseka okanye indawo leyo senze eza refresher course ukuqinisekisa ubana amafama asayikhumbula indaba yomcebo, uba lo uyawukhumbula ubana ixesha elininzi indaba yomcebo yenziwa once ngonyaka kanye ngonyaka okanye kusekhona amafama ngoku echeba kabini ngonyaka. So ingathi mhlawumbi lifike elaa xesha sengabanye abantu ngoku aba-in charge okanye amafama sewelibele, so senze la refresher course. Sisebenza ke nee-stakeholders ezahlukeneyo ukuqinisekisa lo msebenzi lo ubana amafama ayancedakala. So kubalulekile nje amagosa wethu phone call awayithatha ngofowunela igosa lakho uqinisekisa into yobana xa ninento engaqinisekanga ngayo uqinisekise loo nto ubana lizawunceda. Yes. All right. 20 imizuzu before sitsho sithi intsimbi ka-8 o'clock sizoyivala le inkqubo. Welcome phulaphula isitshilo ke ndathi nawe siyakunika ithuba lokuba ngaba uzibuzele ngakumbi ke mfama njengoko sijonge phana ekugqibeni khona ukuze imicimbi yethu zoba right kakhulu. Lo mzuzu bengekabikho ke Mr Mvinjelwa mandikunike tata ube kanti uyaphinda ke uyangena kwizinto into ubuzilungisile onqwenela uba ngaba uzisherishe namafama. All right, enkosi msasazi. Well, Yes. yabona ke into eyenzekayo because sikwiphulo okanye sisekumlo obana siphucule umgangatho woboya bethu. Siyayazi ubana zininzi i-stakeholders zenza amathile uqinisekisa into yobana uboya bamafama wethu busemgangathweni. So into esiyenzayo singu-BKB nakhona siyasebenzisana nezi-stakeholders ezi-relevant kwi-wool industry. So kulo nyaka siqale indaba ye-embryo transfer. So i-embryo transfer sebenzisana kunye no-Remsem nenye commercial farmers ezikwalapha ephondweni uqinisekisa ubana izigusha zethu ziya-adapt. So kwi-embryo transfer sivelisa iinkunzi zegusha. So sithatha ii-embryos ezizii-males sizitransplante to amathokazi. Sitransplanta kwethu kula mathokazi zizawuwakhulisa ke ngoku la mathokazi wakhulise zizale emveni koba zizele sewakhulisa ezinkunzi for unyaka. Xa zinonyaka ke ngoku siye sijonga ngokwe-system yethu ubana zeziphi i-sharing shed ezisenequality esezantsi. Then siyazi ubana ke ngoku sizawuzinikeza as rams zizawufika ziphuculela mhlawumbi wezagusha. But even before we do hand over as a rams kwezo sharing shed, yona nto ibalulekileyo ubana amafama wethu siwatreyine ubana kumele aziphathe kanjani ezi rams and i-visibility amagosa wethu kwakunye nezi-stakeholders ezisebenzisana nazo hlala ikhona uqinisekisa into yobana ezi nkunzi ziyayenza yona purpose okanye yona njongo ezenzelwe yona. So ngoku kuzothi kangoku ezi nkunzi sezizelwe nge-9 ka-August ka-September and by September 2025 sizabe ziredi kube lapho ke ngoku sabe siqala ubana sizihande over kwezo sharing shed esabe sizifongile ngokujonga umgangatho woboya bazo. So yenye yeproject leyo esiyenzayo. So kwakweza rams sine-project yesibini esiyibiza uba yi-artificial insemination, apho khona sine-stud rams okanye ezinkunzi zohlobo ezisuka kanye kwi-stud breeders. So kwezi rams sikolekta i-semen okanye siqale silungisa amathokazi la. So siselekta amathokazi kwenye sharing shed King Williamstown. So sathatha ezo rams emveni uba siwalungisile in terms of
i-body condition scores azo. Sathatha ke ngoku ezo rams sacollect i-semen, fresh semen from ezo rams, senze i-artificial insemination. Nayo indlela yophucula umgangatho wezigusha. So omnye umuntu mhlawumbe ngathi why ungave ubanikeze rams usuke wenza i-artificial insemination, but Yes. iyona idea behind i-artificial insemination ngoba nezo rams siyazithatha sizigcine amanye amafama okanye kwezinye ze-project ze-genetic improvement zethu senza i-synchronization, which is the third project esiyenzayo. So kwi-synchronization siyazilungisa nje, silungisa amathokazi ukuba mawadumbe, emveni bedumbileyo ngoku siwadibanise nezo rams. So sitargethile ukubana ezi rams zethu zingakhwela only 4 rams, so we expecting ubana zingakhwela into ephaa ku-500 kuya ku-1000 yamathokazi, compared to xa sizibeka endaweni eyi-1 apho khona i-mating ratio mhlawumbe izawuba ngu-1:40 or 1:50. So lapho kuzawuba effective khona ngale ndlela siyenze ngayo, because yazi ubana sicollect i-semen kwakuzo siphinde sizenze i-follow-up rams emva koba senze i-artificial insemination, senze i-follow-up rams so that uba zikhona eziphosakeleyo kula AI zikwazi ubana zikhwelwe zize namatakane. Then ezinye sizilungiselele ke ngoku nge-synchronization, so ukwenzela ubana zilandeliswe ngeenkunzi. So ngaloo ndlela leyo silindele ubona kakhulu umahluko. Khumbula ke indaba ye-genetic improvement ayizutshintsha just overnight, indaba ethatha ixesha mhlawumbe. Yes. Difference mhlawumbe in 3 years or so. So ezinye ze-project esizenzayo nje uqiniseka ubana amafama wethu afumana okanye avelisa iigusha ezisemgangathweni osingakwazi ukuthelekisa no-commercial farmer. Okay. Yeah. So right. Ukhona. All right. Ungaqhubeka Mr. Mvijelo. All right. So with indaba ye-artificial insemination, siyiqhubile qonce, but bese silate ngobana sifike iigusha zakhona sezimid. So what we did, siye saselecta okanye senze i-scanning, saskena ubona ubana ingaba zonke zithathile na. So kwezi zingeziya zathatha siye saziqokelela, sathatha elaa nani. Yiyo loo nto senze iigusha ezimbalwa kakhulu, about 50. So saqokelela elaa nani, and uyawukhumbula ke nethi zingathathi zibe ezinye zonke iigusha zithathile, thetha ukuthi bekhona ingxaki apha kuzo. Asizame le ndaba yobana masizinikeze i-flash feeding, so sazifeeda so that zibe semgangathweni, zityebe, body condition score at least be phaa ko-3.5. And yes, then ko ke ngoku sazenza sazisynchronizer, and then senza la mating yethu okanye la artificial insemination yethu. So silindele ke i-percentage ingabikho ntle vele, because ibezigusha ezibezifeyilile kwakuyi-natural mating, and about 40% kwi-conception rate. So ezithathileyo zibe lapho ku about 40%. And kwicala le-embryo transfer nalapho besina 320 yamathokazi wegusha esiwenze i-embryo transfer kuwo. So yena khona sifumene u-71%. So khumbula nayo indaba ye-embryo transfer okanye multiple ovulation and embryo transfer, conception percentage yakhona nayo ilala phaa plus minus 76%. So yeyona siyincumayo ibipasile kakhulu lena yasinikeza. Silindele ufumana iinkunzi eziphaa just less than 200 ezizawukwazi uba nazo ziye ziyokwenza umahluko khona kwi-communal farmers. So although yes, le commercial farmer le sisebenzisana naye kwi-embryo transfer, into siyenzileyo emveni uba zizele uzazikhulisa, then ezinkunzana zincinci sizawuzithatha siyozikhulisa entabeni, part yale farm yalo mfo. Zizawukhula phana entabeni ukwenzela ziqhelane nezameko, ukwenzela xa zisuswa phana zisizwa ke ngoku kwi-sharing sheds zethu zibe zi-adapte lula
kulo mhlaba wethu because seziqhelile umhlaba wasentabeni pha njengabazisefama pha. Yes. Yeah. Alright. Xa uzoqukumbela ke Mr. Mvinjelwa lo mphulaphuli nawo ucela inamba zakwa BKB abanothi babe kanti bayazibuzela imibuzo nje ecaleni, and xa uzoqukumbela ke uyawusosa usishiyele ezo nombolo, and akunika ke lo thuba lokuba ngaba ube kanti uyaqukumbela usosa usipha uba ngaba zikhona inombolo abanothi abantu babe kanti baqhagamshelana nani kuso. All right. Masibulela msasazi, bulela ngumphulaphuli. So kuba njengazichazanga ubana ukwephi idolobha because benzawube ndimnikeze inamba yegosa lakhe, kodwa ke ndamnikeza inamba Usengcobo ngudosini Engcobo. Yes. All right, enkosi. So Engcobo, igosa lethu eliseNgcobo ngu-Mr. Mtsiga. Namba yakhe themba kazibana nxa ngu-076 076 078 yes 9356. Right. Okay, 076 08 9356 azinombolo ezo 2468. Akuthenga ziyashoda nje uyawaqhawuka pha kaziphinde Mr. Mvinjelwa. 076 Okay. 078 078. Okay. Yeah, then ibe ngu-9356. Okay. Alright, enkosi kakhulu. Masivale Mr. Mvinjelwa ngenxa yamaxesha data. All right. So bakhuthaze ndiphinde futhi ndibakhumbuze amafama emakhaya sisebhizi nokucheba, abanye sisalungiselela ucheba, abanye uboya bakhona bona siqala ukuthengisa kakhulu uboya be-sharing sheds kule veki ezayo, which is ku-catalog 7 ubheka phambili. So ndibakhuthaze ndibakhumbuze amafama ukubana ukhumbula ubana xa uchebayo uzawuthumela uboya bakho kufuneka buhambe ne-split sheet. So kwesa split sheet eziyana masizibale sizazi uba singamalungu amangaphi eshedini, then kwi-clip advice kwelaa phepha lisekugqibeleni phana kwe-split sheet sethu sibhale phana uba singamalungu amangaphi na, ngoba yenye yezinto elibazisa indaba yobhatala kwamafama eshedini ngobana awabhalanga phana ngamafama amangaphi. So ngamafama amangaphi sibale iziplit sheet zethu sibone okay izi-pages eziyi-10 sibhale futhi ubana laa ndawo ithi number of members singamalungu amayi-10 ibhale phana siyicacise laa ndawo, because xa ingabhalwanga uzawufuneka sifowune okanye i-office le ebhatalayo ifowune iqinisekise uba ngamalungu amangaphi na. Sometimes iyane ufumane uba siyifumani ngenxa yenetwork, i-call ingaphumeli okanye mhlawumbi loo mntu esithe samfowunela angaqiniseki ubana hayi andingunobhala ndizawutshekishela unobhala, ithathe ixesha ngoku idileye indaba yes. So masiqiniseke kwi-clip advice siyazibhala uba singamalungu amangaphi. Itraki xa izolayisha masiqiniseke ineskali, siweye uboya bethu, sibe nalo irekhodi loboya bethu obushiyekayo phana, ipage ezawube ishiyeka apha ichazayo ubana besithini i-weight zamabhali okwibhali ngalinye uyotsho kwelokugqibela. Then indaba ye-banking details, especially xa nithe natshintsha okanye umfama noba omnye watshintsha ibhenki besebenzisa uCapitec besebenzisa uStandard Bank umzekelo, mayize ne-statement, ne-bank statement okanye laa leta isuka ebhankini, ngoba yenzeka amatyeli amaninzi apho khona ufumanisa ubana amafama athe xa ebhala i-banking details kwakhona amagama abawathwistayo mhlawumbi egqibela ngo-12 kanti yena uthe xa ebhala wathi 21 endaweni ka-12, kanti loo mali leyo okanye loo akhawunti leyo igqibela ngo-21 endaweni ka-12 yeyomnye umntu, uyayibhatala laa mali iye straight iyophumela komnye umntu. So siyakhuthaza amafama ubana xa uyitshintshile i-bank account, yes, attach i-bank statement. But ke even if awuyitshintshanga ifuna i-bank statement nayo i-attach so that izinto zibe lula, zingafiki zibe nengxaki ye-payment, uboya bakho bungabhataleki ngenxa yaloo nto leyo. Usasazi wam, amafama azawunqenelela umchebo omhle noyimpumelelo, and yes, isizini iyathembisa kwaye amafama asawuhlala sithe gqolo siwanikeze ubana
imarket ime kanjani. Even before sibuthengisa uboya benu mafama, sawuyenza into yokubana si-communicate nani, siqiniseke ubana i-prices evaluation zime ngolu hlobo. Ingaba ningamafama Yes. nikuthengise ngale price okanye nifuna uphinda nilinde mhlawumbe uba siyayenza naloo nto kakhulu. So niyakwazi nani ngamafama nifowune nitshekishe ubana njengoboya bethu besiyifumene i-communication uba uthengiswa ngemini ethile, sihappy ubana nibuthengise okanye sifuna nibubambe. But ugqibela enye into endingayichaphazela msasazi ukubana i-scale closing laa nto ubana njengoba uthumela uboya ngoku namhlanje yi-2 ka-August, siyayazi ubana ngoLwesithathu yavala le auction, mhlawumbi ukhatalog 8 and 9 nje phambi kwam. So eyokugqibela for lo nyaka ngu-auction 14 njengoba sine-auctions eziyi-34. So lo nyaka i-auction yokugqibela ezabe ithengisa yi-27 kaNovemba izabe ingu-auction 14. 14, okay. Yeah, iyavala nge-30 ka-October. So ithetha ukuthi if mhlawumbi yena ceba nakuthumela uboya benu emveni kwe-30 ka-October, ithetha ukuthi ngoba uzawuthengiswa kunyaka ozayo 2025 ngoJanuwari. So sihlale nje siyikhumbula nje into enjalo mfana, uba uthumele ngoNovemba buzawuthengiswa ngoJanuwari ngonyaka olandelayo. So i-date yokugqibela usabitha ufaka uboya bakho before babuthengiswe kulo nyaka i-30 ka-October. Yeah. Well, all right, Mr. Mvinjelwa, masibulele tatamani ngexesha lakho. Siyayibulela ke nento yokuba ngaba xa simane sikrweka umane usiza khona ukuze siza kucebisa abafama ngeli xesha lokuchatywa koboya. Inkosi kakhulu, siyabulela. Mandibulela namsasazi, inkosi kakhulu. Ngosi, all right ke mphulaphula Vukani Community Radio, masimbambe njalo kweliya icala lingaphaya Mr.